Písale. Empieza acá, güey, toda la madera de abajo. A ver que se mueve, eso va a decir que es esto. Pero es esta de acá la que truena, güey. Esta, güey. Vámonos grandes, güey. Se cuenta que ya bailaron, güey. Ya están muy flojos toda la madera de abajo. Ya no me quiero meter en pedos de andar haciendo esos jales. Regalados, güey. Se estira. ¿Cuál es? Otro nomás para acá, güey. Este es a este. Ah, empieza por acá. Eso oye, cuando te quitas, güey, como ya no agarra. No, pues te voy a poner algo. Pásamelo. Todo. Bueno, refuerza este. Ya está. Mira. Ahí está. Ya no le caí porque parece que hay que echar que la pinche ropa. A ver que lo pasó abajo, lo traigo. Sí. A este, mételo. Sí, así, así. ¿Dónde está el otro que le iba a meter? No mames. Eso es lo que tenía que haber hecho nariz. No mames, ese pinche inútil. Tampoco que ni ellos saben cómo hacerle, güey. Es que, ¿cómo, güey? ¿Cómo estás diciendo? No te entiendo, güey. Ahí empieza acá. Está, güey. No era ni aquí, güey, que le teníamos que poner. ¿Sí? ¿No?